Ang taong 2021, kombinasyon kan maugma asin mamundong mga bareta. Pero syempre daita pagdingawan ang mga istoryang nagtaong oportunidad asin paglaom sa lambang Bicolano ngunya na nasa tao kita kan pandemya. Ako si Mark Mendoza, kaibanan ta si Cindy Cuesta, balikan ta ang mga bareta asin istoryang nagwalat marka sa lambang Bicolano. Ini ang Newsbreak Year-End Report. Pinakauna talagang Baraban. Naming this university after Luis Alva. Si Isay anday makakalingaw sa padagos na paglangkaw kan COVID-19 digdi sa Camarines Sur. Ini naging kausa sa pag-implementar kan mas pinakusog na quarantine restriction iyo ang granular as in weekend lockdowns sa syudad ng Naga. Yan tinutukan ni Mark Mendoza. Naging masakit ang buhay, dakol ng mga nagsarang mga establishmento, alagad makalis ang taon. Naging marhay na bareta ang naaraman kang gabos na may vaksina sa COVID-19. Gabos ng mga LGUs digdi sa Camarines Sur, nag-inguha na makakuanin bastanteng bakuna para sa saindang mga residentes. Alagad ay ini naging madali sa iba, kundi naging pasakitan pa ang pag-ingkaminar sa mga residentes na magpabakuna. Tamay ibang mga residente na takot sa bakuna asin takot sa epekto kaini. Dahil nagpundo ang gobyerno nasyonal asin lokal na gobyerno na mag-ingkaminar na magpabakuna na. Arog na sa nadigdi sa syudad ng Naga, nagkaigwa ang JMR's Coliseum ng vaccination site kung saan pwede mag-walk-in digdi ang gusto magpabakuna. Asin nagkaigwa pa ang lokal na gobyerno kan syudad ng Naga nin manlain-lain na platform para sa pagbabakuna. Arog kan mobile vaccination na kung saan bara-barangay sindang magbabakuna tanganing gabos mabakunahan na. Hasta sa nag-abot na ang pediatric vaccination na kung saan ang 12 anyos hasta 14 anyos pwede nang magpabakuna. Magigirumduman na Oktubre 2 ang pilot pediatric vaccination sa Metro Manila asin digdi sa Bicol Medical Center. Nagkaigwaning mga school-based vaccination site asin sa mga pagtaraid na banwaan. Ini kaya subuot nagtutubod si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na kung maging matrayumpo ang pagbabakuna sa mga kaakian, inisaro sa paagi na pwede na maging face-to-face class sa maabot na taon. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Year-End Report. Kasabay kang sunod-sunod na lockdown, iyo ang pagkusog kan vaccination program sa interong syudad. Ang istoryang inibinantayan ni Cindy Cuesta kung paano nagpartisipar ang mga eskwelahan, malls asin iba pang establishmento sa lockdown na ini. Tanganing maabot ta ang herd immunity. March 5, 2021, ang pinakaenot na aldaw na ginibo ang COVID-19 vaccination sa Naga City asin sa bilog na probinsya kan Camarines Sur para sa A1 priorities o sa gabos na health workers. Alagad, dahil ini naging madali ka naghadang-hadang ng punan ang pagbakuna sa A2 priorities o mga senior citizen. Dakol ang nag-alinlangan. Kadaklan sa mga driver ni nagpabarakuna, si iba nadagusan. Hindi ko aram kung anong dahilan, kung may dating hilang na trigger, kaya ito ang nangyari, nagadahan. Nag-abot sa puntong nagpili na ang mga tao sa klase nin bakuna na naging angat sa gobyerno asin LGUs. Sa ibong kaini, nadagos man giraray ang bakunahan sa A3 o persons with comorbidities siring man sa A4. Ang LGU Naga, pigsyertong bastante ang supply kan bakuna para sa ginakaipuhan kan syudad. Ang totoo po kaya ang nagiging problema na po ngunyan, itong numero kan babakunahan. Remember na a little over 90% na kita. Kaya ang babakunahan ta is more or less nasa 15,000 na lang kung ang pagbabasihan po itong vaccination coverage. Hasta nag-abot sa puntong ang bakuna, naging accessible na sa gabos na syudadano, pati naman sa mga taong igdi nagtatrabaho. Durante kaini, nag-set naman nin vaccination target ang syudad. Kaya man apwera sa mga hospitals asin sa Jesse M. Robredo Coliseum, naging vaccination site naman ang mga malls
Pati mga eskwelahan, bukas naman como vaccination site. Hindi lamang naman sa Naga College yan. There are several sites dito sa Naga, sa JMR Coliseum, sa Ateneo, no? At ang ating pamunuan ng city ay pumupunta sa mga iba-ibang barangay na rin, no? Na nagpo-focus ngayon sa mga pediatrics, second dose and so forth. And by next year, kailangan paghandaan na rin ang booster shots, no? Meron kaming pamamaraan dyan na talaga bang epektibo, no? So meron tinatawag na measurement of immunity. Makikita natin na ang ganda ng epekto ng ating vaccination. Ang target bakunahan sa Sarong Aldaw, biglang kawan asin nagkrear ni nagkapirang team nin vaccinators. Pigmarhay po na sirayaon po sa JMR Coliseum. Bangaon po itong mga nagbo-vaccine at makuha na lang po ni midwife or kaya birth na ma-assist po duman sa nagbabaksin para magdakul po si vaccinator ta. Kaya sinapagurulayan po sa UDMA, magkakauwan na po kita ng 5 teams sa vaccination. Kaya po ang target dapat po maka-vaccine po kita sa Sarong Aldaw ng 4,000 doses. Pero po kabali na po dyan si 12 years old to 17 years old. And mapuuna po ang vaccination kaayan sa mga eskwelahan. Ang mga malls asin kakanan, pig-obligar na ang mga vaccination cards. Ang mga pasahero na malaog sa Naga asin vice versa, pighagadan naman nin pruweba na fully vaccinated ang kada pasahero takundai, dagmang na mga rekisitos at ipepresentar mo. Sa ngunya, pinapaserve ni Manggera Raiso sa tuyang November 17 guidelines na ibinabakan na Naga City Health Emergency Response Task Force. Which is ang mga kaipuhan na requirements kang sarong pasahero kung siya fully vaccinated, itong vaccination card, saka ID, And then kung siya fully vaccinated or partially vaccinated, kaipuhan niya man po giraray mag-present nin antigen or RT-PCR which is negative plus ID. So basically, yan man lang po ang sa tuyang requirement. Alagad sa opinyon kan Land Transportation Office, dahil man subuot dapat magkaigwang diskriminasyon sa pag-ako nin pasahero. As of now, ang regulation po sa public transport, hindi naman po nire-require na fully vaccinated ang magsasakay. So, wala po tayong regulation yan sa public transport na ang dapat lang sumakay ay vaccinated. Hindi po. Tangani mas lalo pang mainganyar ang publiko, pinagtawan diskwento ang mga customers na bakunado. Nagkaurukag man ang publiko sa issue ni no vaccination, no work. Dakol na mga teachers ko na itong dahil pa bakunado, nagpadara sa kong surat, pati opisina kan Commission on Human Rights nagpadara sa kong surat tungkol diyan sa mga issue na yan. Kaya lang sabi ko nga dahil mainit pang issue, dahil pang kalinawan kung baga iyo o dai. So ang ginibo ko po, nagpaluwas akong advisory kasuod man na effectivity na dapat kan sa kuyang pinaluwas na memorandum na hold in abeyance na muna ang implementation katong sa kuyang memorandum. Now, as to the directive kang IATF, we already informed or requested all the employees na to stick with their schedule for their second dose. Kasi may mga schedule naman sila. Mag-stick sila sa schedule and make sure na on the scheduled date, dapat ma-vaccinate sila ang second dose. Para by January, we will no longer require them to present negative RT-PCR. Kasi under the IATF rules, pag dahil ka vaccinated, pwede ka maglaog. Provided you can present a negative RT-PCR result at your own expense. Magasano, magastos. Every 2 weeks pati siya. Kaya, we are sure na all of them will comply. Sa ngunyan po, ninhuli taigwan ng kasugaan kayan ang satuyang presidente sa paagikan sa iyang executive order. So yan po, as it is, we have to follow because executive orders partakes the nature of a law in our country. Alagad, kung igwa pong mga nagtutubod,
niyang kasuguan na yan, kan sa tuyang presidente, igwang nabalgar, then yaon po ang mga abogado para magtaong serbisyo sa Indo para maiplanchar kung kinakaipuhan ang magkakanigong petisyon sa husgado or kung sa inman na opisina. Ang mandate po ngunyan, kung ang sarong empleyado bako pa po vaccinated, they cannot be terminated from their employment. However, ang requirement po as per IATF rules and DOLE advisory na kung ang sarong employee habo po magpabakuna, they have to present a negative result RT-PCR. Ang stand me po tabi digdi, I think this is just a reasonable means, no, for the protection of everyone. Sa ibong kaini, naging magian man ang pag-implementar kan pediatric vaccination sa Naga City. Kaya dakulang bagay po na mabakunahan na ang satuyang mga kaakian dahil once po sinda na fully vaccinated na, pwera kang pwede na sinda makalaog sa mga establishment and mall. Ini po paghahanda man sa paabuto na face-to-face classes na baka po implementar na next year or next school year. And ganyan po bagang bulan, itutugot na itong pag-basketball or itong mga contact sport. And one of the requirement is dapat sinda fully vaccinated. Ninhulit ang mga kaakian na animbuelto, nagkaigwaning kadiit na kadipisilan sa proseso, alagad tulos man ining naresolberan. One, siyempre impatient po ang mga magurang pag nagdidigig sinda, especially itong may mga kakulangan ang dokumento, naanggo talaga sinda. So what we did, nag-print po kami kadtong kung anong pigsusugo talaga kang DOH para po, kasi pig-explain mi sa inda na ini po pigsusugo ini sa tuya and kay puhan ining sunodon, ninhuli nga nita importante ang mga dokumento, mas lalo ta ang mga nagpapabakuna mga minor de edad. An magayon na bareta, kadaklan nagtutubod na ang bakunaan mayormenteng liabi, tanganing mapuho ang COVID-19. Pinagaandaman naman ang bakunahan kan booster shot asin dagos ng mawara ang virus sa syudad ni Naga. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak Year-End Report. Mark, bako lang digdi sa syudad kan Naga na hiling kung paano nagpreparar ang lambang LGU na nga rin mapugulan ang pag-ulakit kan COVID-19. Ako mismo, Cindy, naging saksi kung paano pig-implementar ang vaccination program sa luwas kan syudad ng Naga. Makalis nga ni sa pagpadagos na paglangkaw ng COVID-19 sa syudad ng Naga kan mga nakalis na taon, magigirumduman na naging pabago-baguman ang quarantine restriction digdi sa syudad. Arog na sanakang pagkaigwa ng 14 days quarantine sa Lambang Saro na pinagtutubudan ng mga nakasalamuha kan mga nagpositibo sa COVID-19. Mas napasakitan pa ang Lambang Saro sa arog kaining pasakit na darakan pandemya. Hasa sa nagpapadagos pa ang paglangkaw ng kaso ng COVID-19 sa syudad ng Naga, nagkaigwa pa nin mas magabat na restriction, iyo ang granular lockdown kung sain kung kataid ka kan harong kay nagpositibo sa COVID-19, dawa ika ipapasa irarom sa 14 days quarantine o granular lockdown. Iyan inhuli sa pinagluwas na restriction kan syudad ng Naga. Pigpaotob ang weekend lockdown sa syudad. Ninhuli ta nagtutubod ang lokal na gobyerno kan syudad ng Naga na ini ang saro sa tabang kan pagbaba ng kaso ng COVID-19 asin paglikay pa sa pagluwas kan mga tao urog na ang pagruso sa mga malls kada weekend. Naging dipisil sa Lambang Saro ang araw kaning sitwasyon. Haros an iba nagahapot na sa saindang sabiri kung nuarin asin matatapos pa ba? Sa pagkahaloy na araw kaning sitwasyon, naging matatag ang mga Pilipino o rugnaan mga Bicolano. Nag-agi pa ang pirang bulan, naging marahay man giraray ang record kang syudad ng Naga, ninhulit na nagbaba na ang bilang ka mga nagpo-positibo sa COVID-19. Ibinaba naman ang restriction hali sa ECQ, ginibong MECQ. Ang syudad ng Naga, paluway-luway na giraray na nagbabalik. Nawara na ang ibang mga restriction na ginang marahay ang mga pasyaran digdi sa syudad ng Naga.
Kaya ngunyan, dikit-dikit na lang nakakabangon ang ugma asin ang turismo sa syudad. Mark Mendoza para sa GNN TV48 Naga Year-End Report. Ang panahon kan pandemya, panahon man kan eleksyon, political circus ang naging bansag kan netizen na garo atras abante asin makaribong na grupo-grupo kan mga kandidato. Yan asin iba pang mga istorya sa pagbabalik kang Newsbreak Year-End Report. Pinakauna talagang caravan. Naming this university after Luis R. Pinakauna talagang caravan. Naming this university after Luis R. Ang grupo-grupong withdrawal as in switching sa kinaabankan politika ang saro sa daay maliligawan na pangyayari bago asin pakatapos kan filing of Certificate of Candidacy. Ang mga bagay na ini Mark nagtaunin man lain-lain na reaksyon asin pagkaribong sa publiko. Mantang naghahadang-hadang ang eleksyon, marikason man ang naging pagbabago. Kung may nagbaya, igwa man ni nagribay, igwa man ni nabanga, igwang na doble, igwa man ni nagduwa-duwa pangaya. Sa paghuna-huna kan tawo, garo bolang pig para paulan to, garo ka pinatagbang sa kalot na mayong kasagkuran. Ang sistema kan pag-withdraw, pag-substitute, pag-ribay nin partido, pig-adaptar naman kan mga lokal na kandidato. Actually ganyan po yung aldaw na pigalat ko talaga. Nag-substitute na po siya, hali duman sa ni Russell Bañez. So, confirm na po na si Nonoy Andaya madalaga ng governor sa Camarines Sur. Ang Bicolanong political analyst na si Professor Kenji Jimenea, pigkukonsideran na ini como bagong trend sa kinaabanin politika. Weak ang political party system sa Pilipinas. Inghulit may mga politiko kitang enot, mayo papalansindang final decision kung anong dadalaganan ninda, pero nagplantar na sinda kang sa indang candidacy para sa indang posisyon na pinagplantaran kang October 1 to 8, and later on nagbago sinda ning desisyon. We do not know what are the reasons or what were the reasons why they changed their mind. Yes, it's legal, but I think the value of being firm and the value of palabra de honor na tutungkusan mo si inot mong pinanindugan na posisyon ang dapat mo talagang dalaganan, garubaga napapasipara na. May ngipon na electoral process ka nasyon, mauot itulod, maluyang party system, pigkondinar. Kasi nahihiling ta na tigigibo tabi ning magiging abuse no on the part of the nominees. Kasi bilang sarong nominado dapat kan sarong party list, dapat tigre-representar mo ang sarong sektor. Kung ika palipat-lipat ng party list, data maaraman kung ano talaga ang mga advokasya. Kasi kung ang sektor, halimbawa, ali ka sa party list na kung saan ang advokasya ay tungkol sa agrikultura, and thereafter, mailing ka, maging nominee ka na sa man na party list na iba man ang advokasya, so garo na di-defeat po ang purpose kaining party list election. Patunay na sa buhay kan politiko, daing tunay na amigo. Kaya pagirumdum kan simbahan katolika, magboto basado sa saimong konsensya. So kita po may nagdadangadang naman na eleksyon, very crucial po ang eleksyon na ini. Kaya ang pangapunan kan simbahan na kita aktibong magpartisipar, magi kitang instrumento nan sa tuya pong mga kahimanwa, makapagpili ning maninigo asin ning tama. Na kita po day magpararely sa mga fake news, sa mga ano, kundi kita mismong mga botante, kita mismong mga Katoliko, kita ang magsiyasat, aramon kung ano ang katotohanan, asin kung ano ang tama para sa satuya pong nasyon. Kaya kita po, sirik sa sinasabi digdiyo, we are called to be active and engaged
Filipino citizens. Sa masunod na taon 2022, na iyuman ang taon nagigibuhon ang national election, piglalauman ang pagsikad kan mas igot na karampanyahan. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak Year-End Report. Pagkamundo asin panluluya ang namatian kan publiko kan maaraman ang insidente sa pig-apod na Milaor Massacre kung saan 5 ang nagadan, kaiba ang tulong aki. Pignumanan niya ni Mark Mendoza ang crime scene pirang oras matapos ang krimen. Binantayan man yan kan GNN TV 48 Naga News Head na si Melvin Machado ang hero kan kaso sa PNP. Sa pag-andar kang karo, lunad ang mga lawas ka mga biktimang sinda Romeo de Leon, Samuel Cubilla asin mga menor de edad na sinda Hobby asin Robbie Britannico, asin Noela Agliones mga biktima kan panggagadan sa Barangay Tarusanan, Milaor, Camarines Sur, kang Nobyembre 5 ngunya na taon. Apar kang sobrang pagmundo kang sedang familia asin mga kabisto, ang paglaom na madadakop ang sospek na si Arthur de Leon para pasimbagon sa makangirhat na krimen na sa iyang naginibo. Liwat ming binalikan ang Milaor PNP para aramon ang estado kang kaso sa sospek. Si Police Lieutenant Rolando Malaluan, Deputy Chief of Police kang Milaor PNP, ang samuyang nakaulay asin nagtao nin impormasyon. Ang status po kang kaso sa munyan, ito pong suspect na napailan nila ng kaso. Then hinahalat nilang itong pagluwas katong warrant of arrest para sa seguridad na talagang siya, maski mag-sign siya, hahabulo na siya kang sa batas. Ito po sa iya itong multiple murder, tapos itong sa explosive, yun po itong final na kaso. Day pa man nahaloy ang investigasyon sa nasabing krimen, pinag-relieve sa pagiging Chief of Police si Police Captain Rosalinda Moises asin sinalidahan ni Police Captain Ermelo Dichoso. Alagad niribay na naman ini sa persona ni Police Lieutenant Suzette Pili. Susog ki Police Lieutenant Malaluan, mayo ini nin epekto sa esforsos kang PNP na maitaw ang hustisya sa pamilya kan mga biktima. Ma'am po, tadagos-lagos man po yan. Tiga-assume katong laog na COP, padagos po yan. Ma'am po, epekto yan. Dire-diretso po yan. Para maparikas ang paghanap sa suspect na si Arthur de Leon, nag-opresir ng reward money si Alcalde Anthony Reyes asin dating Congressman Rolando Andaya Jr. Sa pagmati ni Police Lieutenant Malaluan, nakakatabang ini para padago silang makaresibi ng informasyon sa kinamumugtakan kang suspect. Iyo po, nakulang katabangan po itong reward na tinawag sa tuyang Mayor, saka ni Congressman Andaya. Sa ngunyan po, may tunganing mga iba, dahil duman sa siguro sa reward na to, sige sa mong feedback. Dire-diretso po ang ano. Siniguro man kang nasabing opisyal na para kang PNP Milaor, katuwang masubutinda ang man iba-ibang law enforcement agency kang gobyerno na naghahanap sa suspect na si Arthur de Leon. Sa pagtalikod kang taon 2021, iwalat niya to ang mga pangyayaring nagdara nin pagmundo, nagpaturo kang sa tuyang luha. Sa batunta ang taon 2022 na pano nin paglaom. Sa hustisyang maulyas, lugod may itaoy kang gobyerno sa pamilyang binayaan kan mga biktima. Hustisyang mapatunino sa isip kan mga nawalat, asin mapabalik kumpiyansa sa gobyerno na kayang ito sa senda ang proteksyon kang lay. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak Special Report. Mga tugang, day paglingawan na anumang kadipisila na pag-agihan ta sa buhay, maski nga ni masakit, iniigwang katapusan asin matauning adal sa buhay na magiging giyata sa oral daw. Sabi nga ni, bagong taon, bagong pag-asa, gamiton taan tsansang ini para maging ehemplo kan katanosan sa komunidad, asin sa satong mahal sa buhay. Liwat ako si Cindy Cuesta, kaibahan si Mark Mendoza. Padagos na mahatod sa indo kan mga istoryang
bida ang mga Bicolano, likayan ang sadiri sa pagsabat sa taong 2022. Happy